Itu. Laba itu Halo guys. Ikan banyak di rumah. Tasnya ada. Halo guys. Halo. Main. Guys.